Moni nonse, posachedwa pa tikupatsirani nkhani kuchokera ku Zodiac. Zimene tu akufotokozera nkhani yokhudzana ndi kusankha spikala pamene masiku akuthera kuchitseko kuti nyumba ya malamulo ikakumane. Komanso tupali nkhani yokhudzana ndi njala pamene boma lili pakalikiliki kusakasaka kuti kodi anthu amene akuvutika chakudya awathandiza motani. Tiyeni tionere nkhani izi ndi zina kuchokera pa Zodiac. Musayiwale panga like, comment komanso subscribe. Akatswiri apempha boma kuti likhazikitse ndondomeko zopewera kusakaza thandizo lopita kwa anthu omwe ali pa chiopsezo cha njala mdziko lino. Katswiri wa zaulimi Leonard Chimwaza wati omwe agwire ntchito nawo yopereka thandizoli apewe chinyengo ofuna kuti thandizoli lifikire anthu oyenera omwe akhudzidwa ndi vuto la njala. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation na Michael Kayatsa wapempha mabungwe ndi anthu achifundo kuti agwire ntchito limodzi ndi boma pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Izi zadza pomwe President Muntharika walengeza kuti mdziko lino mwagwa ngozi chifukwa cha njala yomwe yakhudza anthu oposa wa 4 million maka maboma 11. Zambiri ndi Sarah Tembo. Mtsogoleri wa dziko lino Muntharika walengeza kuti maboma 11 mdziko muno ali pa ngozi ya njala pomwe mawanja ochuluka ali pa chiopsezo chakusowa chakudya chifukwa madera awo adakumana ndi ng'amba. Katswiri wa zaulimi Leonard Chimwaza wati ripoti la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC lomwe analitulutsa mwezi uno mwa mwezi wa August mwa nthawi zonse kwadzetsa mavuto pa nkhani yopereka thandizo la chakudya mwachangu. Pamene boma ndi ena akufuna kwabwino ali kalikiliki kusakasaka chakudya kuti no kugawa kukayambika pakhale ndondomeko zabwino zakasankhidwe koyenera komanso kugawa mosakondera kuti no Malawi wina aliyense amene ali pa chiopsezo cha njala akwanise kupeza thandizo la chakudya kuti no apulumuke. Mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Michael Kayatsa ati ngakhale ripoti la MVAC linatuluka mochedwa, ngozi ya njalayi ayilengeza kutsatira ripotili kotero chofunika ndi kuchitapo kanthu mwachangu. Ripoti ya MVAC inachedwa andi nizolondaulisa komabe chofunika kwambiri boma inachedwe kuchita declare state of national disaster itatuwa ripoti imeneyo chifukwa akachedwa zikakhaso zodandaulitsa. Chofunika kwambiri apapa nchonena kuti mabungwe asachedwe ndi thandizo lawo afumire njira chakuti anthu asavutika kwambiri ndi njala. Ripoti laposachedwa la Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC likuonetsa kuti anthu opitirira 4 million ali pa chiopsezo cha njala ndipo akufunika thandizo la chakudya kuyambira mwezi uno mpaka mwezi wa Marichi chaka chammawa. Malo mwa Zodiac Lilongwe ndine Sarah Tembo. Akatswiri pa nkhani za ndale apempha phungu wa nyumba ya malamulo kuti posankha spika wa nyumbayi adzasankhe munthu amene ali ndi luntha lolimbikitsa mgwirizano pa zokambirana zopindulira Malawi pa chitukuko. Mmodzi mwa akatswiriwa mavuto pamusi wati nyumba ya malamulo ndiyofunikira kwambiri polimbikitsa chitukuko cha dziko lino kupita patsogolo. Choncho mtsogoleri wake akufunika wamasomphenya pa chitukuko. Nawo a Wonderful Mkuchi ati aphunguwa akuyenera kusankha munthu odziwa kulumikizitsa nyumbayi ndi Amalawi kuti adzitha kutsatira mwachidwi zochitika mnyumbayi. Rachel July wadza ndi ripoti. Mpikisano pa udindo wa spikala wa nyumba ya malamulo ukupitirira pomwezi pani zikubweretsa poyera anthu omwe akufuna kuti akawayimirire. Pamene ndondomekoyi ili mkati, katswiri pa nkhani za ndale amavuto pamusi alangiza aphungu ku nyumba ya malamulo kuti asankhe munthu wamasomphenya yemwe angapititse patsogolo chitukuko cha dziko lino. Abamusi ali nyumba ya malamulo ndi momwe mumachitika ziganizo za chitukuko kotero nkofunika kusamalitsa. Zinthu zimene dziko la Malawi likufuna kwambiri ndi zinthu ziwiri. Chitukuko, Amalawi akufuna chitukuko ndiye kuti parliament ithandizire pa udindo umenewo, komanso Amalawi akufuna kuti democracy kayendesedwe ka dziko labwino, ulamuliro wabwino zimenezi zipitenso patsogolo. Ndipo katswiri wina pandale a Wonderful Mkuchi atakuona kuti mpikisano wakula kwambiri pakati pa chipani cha Democratic Progressive komanso Malawi Congress, koma wapempha aphungu kuti asankhe munthu amene ali ndi ukadaulo olumikizitsa nyumbayi ndi Amalawi. Tikamaona nyumba ya malamulo ndi malo ena ofunikira mundale komanso chitukuko cha dziko lino. Chifukwa mmene ndimene zipani zimakumana kumalankhula mfundo kuti kodi dziko lipitise bwanji patsogolo. Ena mwa omwe abwera poyera kuti apikisana nawo pa udindowu
nda Samia Suleiman achipani cha DPP, Peter Dimba achipani cha MCP, komanso akondwani Nankhumwa achipani cha PDP. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Rachel Julaye. Pakadali pano mabungwe omwe amamenyera ufulu anthu kuti adzipeza chilungamo mosavuta ati umphawi, mantha ndi kusowa uthenga woyenera zikulepheretsa ambiri mdziko lino kupeza chilungamo m'mabwalo a milandu. Mkulu wa bungwe la Corporate Africa International Foundation CAF, K Philip Kagwa, wati vutoli lilinso maiko ena mu Africa ndipo kafukufuku wawo waonetsa kuti anthu andalama okha ndi omwe akupindula ndi ntchito za mabwalo a milandu. Mneneri wa bungwe la Legal Aid Bureau John Namalenga wati anthu akufunika aphunzitsidwe mokwanira momwe angapezere thandizo kudzera m'makhoti monga mwa ufulu wawo. Franklin Tambalika ali ndi ripoti ili. Kupeza chilungamo ndi ufulu wachibadwidwe omwe boma ndi mabungwe osiyanasiyana akulimbikitsa kudzera mu ntchito zawo. Zina mwa izo ndi kulemba ntchito akadaulo oyimira anthu pa mlandu mwaulere, kulimbikitsa zokambirana ndi kuweruza milandu m'madera akumidzi ndi njira zina zamakono kuti anthu asamayende mitunda ayitali pofuna kuthandiza iwo amene ndi opeza mochepekedwa. Komabe mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la Corporate Africa International Foundation, K Philip Kagwa, wati ziphuphu ndi katangale, kuchepa kwa malo oweruzira milandu ndi ogwira ntchito, kuchedwa kupereka zigamulo ndi zina mwa zinthu zomwe zikulepheretsa anthu kupeza chilungamo. Poyamba chifukwa cha umphawi, mantha komanso kusazindikira anthu amalephera kupeza chilungamo chifukwa kuti samadziwa kuti kodi ndi mmene ifeyo tililimu kodi tikagogole khomo liti kuti atithandize, kodi ndi mmene nkhani zathu zililimu tingapeze kuti chilungamo nde amangokhalabe mkamoyo koponderezedwa. Mneneri wa bungwe la Legal Aid Bureau John Namalenga akugwirizana ndi zomwe Kagwa akunena, koma wati zinthu zili chomwechi kamba kuti anthu alibe uthenga oyenera okhudza momwe angapezere thandizo la mtunduwu. Ndizoonadi kuti anthu ochuluka malamulo samadziwa. Izi ndizomvetsetseka chifukwa chokuti nkhani za malamulo pena zimafunika kuti munthu ukhale ophunzira. Pamabwera anthu amene timatha kudziwa ndi kuona kuti amangofunika kuti nkhani zija akambirane nazo asanapite nazo kubwalo la milandu, komanso mwina amangofunika kuti alandire upangiri pa nkhani za malamulo. Pafupifupi 85% ya anthu omwe amakhala m'madera akumidzi ndomwe amavutika kupeza chilungamo m'mabwalo a milandu mdziko lino. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Franklin Mtambalika. Mlembi wamkulu mboma walangiza ogwira ntchito mboma kuti azilowa mabungwe au akadaulo a ntchito zawo kuti adziphunzira zamakono komanso kusintha komwe kungathandize kuti adzigwira bwino ntchito. Dr. Justin Saidi alankhula izi ku Mangochi pamwambo omwe bungwe la Institute of People Management Malawi limapereka mphoto kwa mamembala ake omwe akhala kugwira ntchito mwa ukadaulo. Mtsogoleri wa bungwe la IPMM Frank Sabola wati mphotozi mwa zina azipereka pofuna kulimbikitsa mamembala a bungweli kuti azilimbikira ntchito. Kasim Aubi walemba ripoti. Distinguished ladies and gentlemen, mlembi wa mkulu wa boma Dr. Justin Saidi wati mabungwe omwe amayimira akadaulo pa ntchito zosiyanasiyana amathandiza kuti ogwira ntchito zosiyanasiyana azilumikizana komanso kupatsana ukadaulo wa mmene angapititsire patsogolo ntchito zawo, kotero ogwira ntchito mboma azionesetsa kuti akukhala m'magulu monga awa. Pa mphoto zomwe bungwe la IPMM lapereka kwa mamembala ake ena, Saidi ayamika IPMM kamba kadongosololi ponena kuti izi zilimbikitsa ena kuti azichita bwino pa ntchito zawo. bungwe ili sila anthu okha ku private sector komanso anthu aku public sector monga aboma akukhala nawo limodzi. Izi zipangisa kuti pali ena amene sanajoine bungwe ili la IPMM ziwapasa mwayi kuti nawonso ajoine, kuti nawonso azatulusidwe koyera kuti akuchita zabwino. Munthu akachita zabwino umayeneka uyamikiridwe, ndipo ichi nchimene chimasangalatsa aliyense ogwira ntchito. Mtsogoleri wa bungwe la IPMM Frank Sabola wati mphotozi zomwe azipereka koyamba kuchoka pomwe bungwe analikhazikitsa mchaka cha 1984 cholinga chake ndi kulimbikitsa ogwira ntchito zosiyanasiyana kuti azigwira ntchito mwapamwamba. Mphoto zimene zitu ziwapasa mangolomera kuti akachitenso bwino kuposera amene apangiramo, komanso ziwalimbikitsa anthu ena amene mwina kapena sanathe kupambana chaka chino kuti akalimbikire kuchilimika
kuti chaka chamawa nawonso azakhale pa listi ya anthu olandira mphoto. Mphotozi zinali m'magawo osiyanasiyana 10 ndipo ena mwa omwe alandira mphotozi ndi omwe akhala akuchita bwino pophunzitsa ena omwe akuonetsa kuti ali ndi kuthekera kopititsa patsogolo ntchito zawo komanso omwe kagwiridwe ntchito kawo kakupititsa patsogolo kugwiritsa ntchito njira zamakono. Mwambo wopereka mphotowu unali gawo limodzi la zochitika pa msonkhano waukulu wa pachaka wa bungweli omwe watha loweruka ku Mangochi. M'malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Bungwe loona ndondomeko za maphunziro Malawi Institute of Education MIE lasintha mfundo zoyendetsera maphunziro mdziko lino pofuna kutukula maphunziro. Muthenga omwe latulutsa bungweli lati tsopano kalasi za primary zizitchedwa ma grade ndipo zizayambira 1 mpaka 6, secondary zizayambira form 1 mpaka form 6. Mneneri wa bungweli a Moses Milos watsindika kuti ndondomeko ya maphunziro yatsopanoyi sinayambe kugwira ntchito koma wati idzayamba kugwira ntchito pang'ono kuchoka pomwe adzalengeze. Emen Pilingu walemba ripoti. Bungwe la Malawi Institute of Education lati likufuna kukonza maphunziro mdziko lino kuti akhale amakono. Mneneri wa bungweli a Moses Milos wati mwa zina zomwe zasintha ndi kufuna kukonza maphunziro akukhala opereka luso kwa ophunzira. Muthenga omwe bungweli latulutsa ndondomeko ya maphunziro yatsopanoyi maka gawo la primary aphunzitsi kumeneku adzayenera kukhala ndi diploma kapena degree zomwe zidzachititse kuti masatifiketi a msukulu za aphunzitsi azasiye kugwira ntchito. Milos atsindikanso kuti ndondomeko ya maphunziro yatsopanoyi idzathandizira kukhazikitsa maphunziro okonzekeretsa ophunzira asanayambe grade 1. Iwo atsindika kuti akadzakhazikitsa ndondomeko yatsopano ya maphunziroyi, maphunziro a primary adzayambira grade 1 mpaka grade 6 ndipo maphunziro ku secondary adzakhala oyambira form 1 mpaka form 6 kutsatira kuonjezeredwa kwa form 5 komanso ku form 6. Ziwani Mungu inaleta amene panopoka ndi doctor kandi munthu otani anayambira ku primary school. Kusenza kuti kumene kuchako kuenda kukhale bwino kwambiri kuti akanamsula mwanayo akhale mwana ndithu wabwino omwenda mastepe onse. Ndi amayo anazatera kuti ndi kwabwino kuti bwanji certificate ja chikweze pang'ono ifike pa diploma ngakhalenso ma degree kumene chifukwa kutero kuti mtsogolo aphunzitsa primary akone zikhale ma diploma komanso ma degree ndithu ngati kuphunzitsa primary. Katswiri za maphunziro a Wesley Mwambakulu wati ndondomeko yatsopanoyi isintha maphunziro mdziko lino koma wati pali zambiri zofuna kukonza. Tingopempha kuti ngati unduna oyang'anisise pamene kukwaniritsa mfundo zimenezi onesiseso kuti maklasi zipamene zipinda zimene zophunzirira ndi zophunzitsira zili zokwanira bwino kutengera kuti namba ya ophunzira tsopano masukulu muja ikhala ngati ikupitiriza maklasi awo aja makamaka ngati ku secondary school. Ntchito yosintha ndondomeko ya maphunziro mdziko lino inayamba mu 2022. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Imon Pilingu. Nkhani za umoyo abambo mdziko lino awalimbikitsa kuti adzipita ku chipatala kukayezetsa kansa ya m'mawere kamba kuti nthendayi imagwiranso abambo. Mmodzi mwa madotolo pa chipatala cha Kamuzu Central Dr. Thokozile Mhango wanena izi loweruka pamwambo wozindikiritsa anthu za nthenda ya kansa ya m'mawere omwe anakonza ndi a chipatala cha Starkey Center for Excellence. Dr. Mhango wati kansa ya m'mawere ndi imodzi mwa mitundu ya kansa yomwe ikutenga miyoyo yambiri ya anthu. Choncho nkofunika kulimbikitsa ntchito yofalitsa uthenga ozindikiritsa anthu za nthendayi ndi kupulumutsa miyoyo. Tili ndi report lomwe walemba Rachel July. Mmodzi mwa madotolo pa chipatala chachikulu cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe Dr. Thokozile Mhango wadandaula ndi kuchepa kwa mauthenga okhudza kansa ya m'mawere pomwe wati kukolezera mchitidwe obwera ku chipatala mochedwa ponena kuti anthu ambiri sadziwa za matendawa. Dr. Mhango alimbikitsa abambo kuti nawo adzikayezetsa kansa ya m'mawere akaona zizindikiro zachilendo m'mawere awo pomwe wati kansa ya mtunduwu imakhudzanso abambo.
iwo ati mayi mmodzi mwa amayi asanu ndi atatu aliwonse mdziko muno amapezeka ndi khansa ya mtunduwu. Ambiri samadziwa kuti khansa imene iliko, komanso akakhala akudziwa samadziona kuti ku Malawi kunoko thandizo timatha kupereka. Ambiri amangoti mwina thandizo tizokalipeza ku India, komano ku Malawi konkuno zipatala zambirimbiri kuphatikizapo zipatala zaboma ku Kamozo Central, ku Queen Elizabeth Hospital, ku Zomba Central, ku Zomzo Central ndi zipatala zambiri Malawi munomu. Anatipatsa maphunziro ona kuti tizitha kuipeza khansa imeneyi. Mkulu wa chipatala cha Starkey Center for Excellence Omega Murafu wati nkhondo yolimbana ndi matenda a khansa ya m'mawere ikufunika kugwirana manja maka pa nkhani yofalitsa uthenga okhudza nthendayi. Starkey Center of Excellence komanso kuphatikiza ndi mapartners athu Think Pink Malawi tikufuna kuti tizitha kuthandiza azimayi kuwapatsa mauthenga oyenera. Anthu pafupifupi 2.3 miliyoni pa dziko lonse amapezeka ndi khansa ya m'mawere. M'malo mwa Zodiac kuno kulilongwe ndine Rachel Julaye. Mlembi munthu unaona kuti pasakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo. Dr. Esme Kainja wati dziko lino litha kuthana ndi maukwati a ana ngati pangakhale kugwira ntchito pamodzi pakati pa adindo komanso anthu osiyanasiyana. Iwo wayankhula izi dzulo kudedza pa mwambo olimbikitsa ukumbukira tsiku la mwana wa mkazi pa dziko lonse. Akainja ayankhula ndi Ernest Gama. Lero lindi tsiku lopambana kwambiri pamene dziko lonse lapansi likukumbukira mwana wa mkazi tinene kuti mtsikana. Ndipo fimu imene ikutisogolera mkumano umenewo ndikuti ndine mtsikanayo amene ndakonzeka kutsogolera kusintha moyo wathu wa ife atsikana tonse kuyambira lero mpaka na msogolo. Ndiyeno chimene tasankhira nkhani imeneyi ndionena kuti tikuyang'ana kwambiri nkhani ya maukwati a ana. Mwana wa mkazi amakumana ndi mavuto ambiri, kukakhala umphawi amavutika kwambiri ndiye. Timazakumbukiranso mbiri yabwino imene agogo athu, agogo Inkosi Kachindamoto amene anamwalira miyezi iwiri ya Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Save the Children na John Chipeta wati bungwe lawo ndi lodzipereka kuthana ndi maukwati a anawa komanso kuthandizira anawa mu njira zosiyanasiyana. Achipeta kufotokoza. Chikondwerero cha lero cha mwana mtsikana chinali chofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti choyambirira ndi ufulu wake mwana mtsikanayo kukhala nawo mu magawo ngati amenewa kuti ayankhule za kukhosi kwawo zimene zikuwakhuza kumbali ya moyo wawo wa tsiku ndi tsiku, moyo wawo wa maphunziro, moyo wawo okhuzana ndi mmene zinthu zikuyendera mdziko lathu la Malawi. Ndekwa ifeyo ndi moyo waukulu kwambiri.